Yo les amis, c'est mon sur YouTube de la chaîne PPM Family. Aujourd'hui on se retrouve sur une petite vidéo. Aujourd'hui, désolé. Aujourd'hui je vais montrer un pack de bruitage pour vous. Donc c'est disponible sur Android. Donc très important, vous êtes dans le Play Store. Voilà. Vous allez chercher et vous allez marquer rare. Comme ça. RAR. C'est pour prendre... D'accord, il la crash. Voilà, donc commence. Oh. Donc vous marquez comme je les ai dit rare, RAR. Donc c'est comme WinRAR, mais ça vous permet de prendre le fichier. Donc je vais vous montrer après. Et si, je sais plus si c'est un lien Mega ou Mediafire. mais Mega ou Mediafire, donc installer Mega au cas où. Donc voilà, c'est des trucs comme ça. Il y a plein de musique, il y a plein de choses. Donc on va aller dans WinRAR pour que je vous montre le pack. Là, voilà. Donc ça va se présenter comme ça. Donc voilà, donc tout est gentil, tout est mignon. Vous allez dans Download. Et là, vous aurez un truc. Pack montage rare. C'est comme ça qu'il s'appelle. Voilà, donc ça va faire un mini truc. Vous appuyez sur pack montage. Et voilà, vous avez tout. Vous avez police montage, vous avez plein bruitage sniper, effet de vidéo, musique de fond, police de bruitage. Voilà, donc vous sélectionnez tout. Vous appuyez là, ici. Non, pas toi. Dégage. Vous appuyez là. Juste ici. Voilà. Donc maintenant, dans chemin de destination, vous allez aller dans storage emulated 0.rar. Enfin, pas point .rar. Vous appuyez dessus. Puis vous faites OK. Et là, tout va s'enlever. Merde. Tout va s'extraire et puis il va se mettre... Moi, j'annule parce que j'ai déjà fait. Tout va se mettre sur que ça soit musique ou l'image dessus. Donc voilà, donc c'est la fin de la vidéo. Tu peux t'abonner, lâcher un like. C'est peut-être court, mais regardez vraiment, il y a un gros contenu à l'intérieur. Donc voilà, j'espère que la vidéo t'a plu. Tu peux t'abonner, lâcher un like et puis voilà. Je te dis bye bye. À la prochaine pour de futures vidéos. Salut tout le monde.